wasn't bad at all. It was pretty close to the corner and had a fair bit of power. It's well saved indeed. The half-time whistle goes here in Bielsko. Okay. Help my back. Your place is too heavy. Move, move. Eh? Oh yeah. Eh, eh. Oya. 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 Ewo. Chief Imo wan kill us, he wan kill us o. Never tire. Eh? Ah. Why una come fall for ground like this? I wan know. What is happening? Eh? We are tired. Which one you come fall down for your kata for ground? Yeah? Why you open leg like that? Na your leg I open. See, I don tire. I no fit carry my breast again. This breast dey heavy me o. Ah, show wetin sef. But my tire come, we come spray am. Make I open my leg, make breeze dey enter. Hey, make am come close on hit him now. Come close am for me, my. See this one. You fall for ground, open nyash. Breast dey heavy you. Na me carry heavy load give you. Chief Imo, abeg no vex. Wetin happen you carry us dey waka, dey run from up and down since morning? Wetin happen? You don't know wetin happen. I don't know. So you don't know wetin happen, you come join race, the race. No be I see you, sir, the race wey you follow me, the race, is it your race? You follow me race you, and you don't know what the race is all about. You are a nincompoop. Since when you carry us dey run? Wait, wetin you dey run for? You no tell us. Abalị dị egwu. I don tire o. Abeg tell us. Shey na Olympic we dey go abi na wetin we dey go? Tell us na make we know wetin we dey do. See them. Where the carry us dey go? See as I fresh finish, as I white finish, you carry me dey go up and down. Chief Imo, kwa ihe meka. You go, that is fear of God in you. White garment. You white. Aunty white garment, ọmụ apụpụrụ white. When you go carry white color come out, you no know say your white go get I like am like that. Chief, Abeg, biko, zuzuru me shon. People wey I dey do better things for, una know where I dey carry una dey go. You no know say something dey happen for nowhere? Eh? Abi una no well? No. Una know where nowhere dey? I know, I well, I well. Europe. I'm well now. Europe. Europe. See, let me tell you. There is one beautiful girl. She is a Nigerian, but she live in Europe. Her papa na from Isekenesi here. Wetin be that im papa name? Sir, Mr. Ike Mayor Ejesi, the CEO of Ejesi Foundation. Yes. Im daughter, im first pikin, im first daughter wey im born for the whole world. The first ihe onyonyo onyo pụtara n'ụwa na ọ ya this lady. Aha ya wụkwa Sarah Chidera Ejesi. AKA Ada Isiekenesi Ijeko. This girl wey I dey tell una, for Europe there, she dey run run. Ebe o. Run, ihe ọla gbasara run, nwatakịrị gbanwezoro agbata. Nwatakịrị tinye ụkwụ na run run, ote. Unu hụ ya, ya race, ya race or race. She is the champion of 60 meters and 200 meters kilometers race. Na she be the champion, na she don win am. Hey. The junior female league, na she win everything. 60. Yes, and her papa, oh, her papa and my papa, they get commingling. Ya na ha nwere relation. Mpa ya na mpa m, ha wụ blood bank. Ya ha nwere relate before mpa m anwụọ. Okay. Ha agbasawo. So this man now, he is celebrating the championship of his daughter, Chidera Sarah. On the 8th of June, all of us are going to nowhere. Run small and faint. That means you go faint on the road. It's better for you to jump up now so that all of us will go. So anybody now wey don tire, that means that person no well. No well? Yes. We are going to nowhere. I go go. Come on, come on. No, no well. Una go tire. I don well now. If you know the girl papa, the mayor of Africa, Ike Mayor. Somebody say Ike Mayor. Ike Mayor. Ike Mayor. Ike Mayor. The CEO of Ike Mayor Foundation. The CEO of Ike Mayor Foundation. The CEO of AJC Foundation. The CEO of AJC Foundation. Na him be her papa. Na him be her papa. Na him be this girl papa. Na him be this girl papa. On 8th of June. On 8th of June. We dey go nowhere. We dey go nowhere. We dey for Europe. 8th of June. 8th of June. Oya. 8th of June. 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 Adese Kenesi. 8th of June. Adese Kenesi. 8th of June. We dey go nowhere. 8th of June. Ike Ajesi. 8th of June. Nwa ya nwanyị. 8th of June. Dey celebrate victory. 8th of June. Championship. 8th of June. Ike Ajesi. 8th of June. Osa Ike Ajesi. 8th of June. The Sanzina Foundation. 8th of June. Ajesi Foundation. 8th of June. Ọ wụ nwa ya na-eme ihe a. 8th of June. Ngwanụ, 8th of June. 8th of June. 8th of June. Oya. 8th of June. 8th of June.